အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါမြောက်တက်တင်ပင်ကနေပြန်လဲကြိုဆိုပါတယ်ဒီကနေ့မှာတော့ဒီအီရန်ကနေပြီးတော့အစ္စရေးကိုတိုက်ခိုက်ရတဲ့အကြောင်းအရင်းနောက်ကွေနဲ့ဒီရှစ်ဆက်ပြီးတော့ဘာတွေဖြစ်လာနိုင်မလဲဆိုတာတွေကိုတင်ဆက်ပေးတော့မှာပါဒီဗီဒီယိုကိုကျွန်တော်မနေ့ကလေးကကျွန်တော်တင်ပေးမလို့ဗားဒါပေမဲ့အချက်အလက်လေးတွေရှာဖွေနေရတာနဲ့နည်းနည်းကြာတော့တဲ့အတွက်အခုမှပဲတင်ဆက်ပေးလိုက်ရတာ
ဆက်ပေးပါစေ။လူကြီးမင်းတို့လိုအပ်တဲ့ passport ၊စေတမ်းအောင်လက်မှတ်၊ဝေးလက်မှတ်တွေနဲ့အမှတ်စရင်းတွေကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ပညာရေးဝန်ဆောင်မှုကနေဈေးအတက်တာဆုံးနဲ့အမြင့်ဆုံးဝန်ဆောင်မှုပေးနေပြီဖြစ်ပါတယ်။ဖုန်းနံပါတ်3962531432နဲ့ Viber နံပါတ် 3969513538ကနေလည်းဆက်သွယ်ပြီးတော့မှမှာယူနိုင်ပါတယ်။ကဲဒီတော့အကောင်းဆုံးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဝန်ဆောင်မှုတွေကိုရယူဖို့အခုပဲခေါ်ဆိုဆက်သွယ်လိုက်ပါတော့ခင်ဗျ။အီရန်ဆိုတာကဒီအင်အားကြီးနိုင်ငံတစ်ခုဆိုတာကျွန်တော်မိတ်ဆွေတွေသိကြမှာပါ။အီရန်နိုင်ငံမှာဒီကုန်ပြင်းမြင့်တွေအများစုရှိနေတဲ့အတွက်ဝင်ရောက်သိမ်းပိုင်းနိုင်ဖို့ဆိုတာလည်းမလွယ်ကူတဲ့နိုင်ငံတစ်ခုပါ။အားရတွေအပြင်ကဘာရှိနေကုန်သွယ်ရေးလမ်းကြောင်းတွေဟာအီရန်နိုင်ငံနဲ့နီးကပ်တဲ့နေရာတွေမှာတည်ရှိနေပါတယ်။ဒီလွန်ခဲ့တဲ့ရက်တွေမှာကတော့ဒီအီရန်နဲ့အစ္စရေးတို့ရဲ့ဒီတင်းမာမှုကအထွက်အထိပ်ကိုရောက်လာခဲ့တာပါ။ဧပြီလ1ရက်နေ့မှာအစ္စရေးကဒီဆီးရီးယားနိုင်ငံဒမက်စကပ်မြို့တော်ကအီရန်တန်ရုံးကိုစတင်ပြီးတော့မှတိုက်ခိုက်ခဲ့ပါတယ်။ဒီအစ္စရေးကတော့ဒီတိုက်ခိုက်မှုကဒီဟာမတ်ကြောက်ကြားတက်ကိုအီရန်ကထောက်ပံ့ပေးနေတဲ့အတွက်ဒီအခုလိုမျိုးသူတို့တိုက်ခိုက်ရတယ်ဆိုပြီးတော့မှသဘောထားခဲ့ပါတယ်။ဒီတိုက်ခိုက်မှုတွေကြောင့်အီရန်ကလည်းပြန်ပြီးတော့မှလက်တုံ့ပြန်မယ်လို့ဆိုခဲ့ပါတယ်။ဆိုခဲ့တဲ့အတိုင်းလည်းအစ္စရေးကိုဒီဧပြီလ14ရက်ပေါ့နော်မနေ့ကသူတို့ပြန်ပြီးတော့မှတိုက်ခိုက်ခဲ့ပါတယ်။ဒီတိုက်ခိုက်မှုမှာတော့ဒရုန်းရဲ့ပြီးရင်ဒုံးကျည်တာလက်ပစ်ဒုံးနဲ့ဒီတာဝေးပစ်ဒုံးတွေကိုသူတို့အသုံးပြုခဲ့တာကိုတွေ့ရပါတယ်။ဒရုန်းနဲ့ဒီဒုံးကျည်အစင်ပေါင်း200လောက်သူတို့အသုံးပြုပြီးတိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့အတွက်ဒီအစ္စရေးနိုင်ငံအတွင်းမှာလည်းထိခိုက်မှုတွေရှိခဲ့ရပါတယ်။အမေရိကန်နဲ့ဒီအစ္စရေးကအီရန်ရဲ့လက်နက်တွေကိုဂျာဖြတ်ဟန်တားနိုင်ခဲ့ပေမဲ့အရေးအတွက်တော်တော်လေးကိုများပြားတဲ့အတွက်တချို့ကသာသူတို့ဟန်တားနိုင်ခဲ့ပါတယ်။ဒီလိုတင်းမာမှုတွေကြောင့်ဒီလက်ရှိကမ္ဘာအရေးကပိုပြီးတော့မှစိုးရိမ်စရာတွေဖြစ်လာနေပါတယ်။ဒီတိုက်ခိုက်မှုကတော့အီရန်နဲ့အစ္စရေးတို့ရဲ့ထိတ်တိုက်တွဲဆုံမှုတွေထဲမှာအကြီးဆုံးထိတ်တိုက်တွဲဆုံမှုတစ်ခုလည်းဖြစ်ပါတယ်။အီရန်နဲ့အစ္စရေးတို့ရဲ့ဒီတင်းမာမှုတွေကိုပိုပြီးသိရအောင်ကျွန်တော်တို့ဒီတမိုင်းကိုတစ်ချက်လောက်ပြန်ပြီးတော့မှလှန်ကြည့်ကြရအောင်ပါ။အီရန်ကဒီလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ထောင်ချီကတည်းကအင်အားကြီးနိုင်ငံအဖြစ်တည်ရှိခဲ့ပါတယ်။ပါရှင်အင်ပါယာကြီးကတော့ဒီအီရန်တမိုင်းမှာအကြီးဆုံးနဲ့ဒီအင်အားအကြီးဆုံးခေတ်တစ်ခုပါ။အဲ့ဒီအချိန်ကတော့ဒီပါရှင်အင်ပါယာကြီးမှာလူဦးရေသန်း90လောက်နေထိုင်ကြရဲဆိုပြီးတော့မှတမိုင်းအထောက်အထားတချို့အရာကျွန်တော်တို့သိရပါတယ်။အီရန်ကုန်းမြင့်နဲ့ဒီအရှေ့လေပိုင်းဒေသတစ်ခွင်လုံးအထိကျေပြန့်ပြီးတော့မှကမ္ဘာကုန်သွယ်ရေးအတွက်ပါအဓိကကြားတဲ့နေရာမှာတည်ရှိခဲ့ပါတယ်။နောက်ပိုင်းမှာတော့ဒီမွန်ဂိုရီရဲ့လက်အောက်ကိုကျရောက်ခဲ့ရပါတယ်။ရှေ့ကျတဲ့ယဉ်ကျေးမှုတွေထွန်းကားခဲ့တဲ့အီရန်ကလက်ရှိကမ္ဘာကြီးထဲမှာအရေးပါတဲ့နေရာတစ်ခုလိုချင်နေပါတယ်။အဲ့ဒါကတော့အရှေ့လေပိုင်းရဲ့ဩဇာလွန်မိုးနိုင်မှုကိုအီရန်ကအငမ်းမရလိုချင်နေတာပါ။ဒီအရှေ့လေပိုင်းမှာအီရန်အတွက်ရန်သူကတုံးနိုင်ငံရှိပါတယ်။ဒီရန်သူတွေကိုကျွန်တော်မပြောခင်မှာအီရန်ကဘာကြောင့်ဒီလိုဩဇာလွှမ်းမိုးဆင်တယ်လဲဆိုတာကိုရှင်းပြရပါမယ်။အီရန်ဟာတစ်ချိန်ကဒီမိုကရေစီနီးစနစ်နဲ့အုပ်ချုပ်ခဲ့တဲ့နိုင်ငံတစ်နိုင်ငံပါ။နှစ်ဆရာစုမှာတော့အီရန်မြန်မာပြည်ဗြိတိရှ်တွေကရေနံကိုရှာတွေ့ခဲ့ပါတယ်။အီရန်ကဒီဗြိတိရှ်ရဲ့ကိုလိုနီနေမြေမဟုတ်ခဲ့ပေမဲ့ဗြိတိရှ်ရဲ့လွှမ်းမိုးမှုတွေအများကြီးရှိနေခဲ့ပါတယ်။ရေနံကိုဒီဗြိတိရှ်နဲ့အီရန်နှစ်နိုင်ငံကဖက်ဆက်2 4လုတ်ကန်ခဲ့ကြပါတယ်။ဒုတိယကမ္ဘာစစ်ပြီးတဲ့နောက်မှာတော့ဗြိတိရှ်ရဲ့ဩဇာကဒီကမ္ဘာမှားတွေမကပင်းနဲ့အီရန်မြေပေါ်မှာပါကျဆင်းလာခဲ့ပါတယ်။အီရန်ဝန်ကြီးချုပ်ဒီမိုဟာမက်အော်ဆာဒက်ကဒီအီရန်နိုင်ငံအတွင်းကရေနံလုပ်ငန်းတွေကိုပြည်သူပိုင်အဖြစ်သိမ်းခဲ့ပါတယ်။အီရန်ရဲ့ရေနံလုပ်ငန်းမှာလက်ဝှက်ကြီးအုပ်နေတဲ့ဗြိတိရှ်အတွက်တော့ဒီထိုးနှက်ချက်ဟာအဆိုင်ထိစေခဲ့ပါတယ်။နိုင်ငံတကာနဲ့အနောက်အစုတို့ရဲ့အကူအညီနဲ့ဒီအီရန်ကိုပေါ့နော်စီးပွားရေးအရာဒဏ်ခတ်ပိတ်ဆို့မှုတွေလုပ်ခဲ့ပြီးတော့မှအီရန်ကလည်းတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဆင်းရဲလာခဲ့ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ဒီနည်းဟာတိတ်ပြီးတော့မှထိရောက်မှုမရှိခဲ့ပါဘူး။အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်အီရန်မြန်မာဒီအနောက်အုပ်စုအာဏာလွှမ်းမိုးနိုင်ဖို့အတွက်လုပ်ခဲ့ပါတယ်။1953ခုနှစ်မှာဖြစ်ပေါ်ခဲ့တဲ့အီရန်နိုင်ငံရဲ့ဒီအာဏာသိမ်းမှုကိုဗြိတိရှ်နဲ့အမေရိကန်တို့ကကြိုးခိုင်ခဲ့ပါတယ်။ဒီအာဏာသိမ်းမှုကြောင့်ဒီမိုကရေစီအစိုးရပြုတ်ချခဲ့ပြီးတော့မှရှားဘုရင်ဦးဆောင်တဲ့အနောက်အုပ်စုရဲ့ရုပ်သေးအစိုးရကဒီအီရန်ကိုအုပ်ချုပ်ခဲ့ပါတယ်။ရှားဘုရင်အုပ်ချုပ်တဲ့ဒီ26နှစ်ကြာကာလမှာတော့အီရန်ကအသင်းအသင်းဖွံ့ဖြိုးလာခဲ့ပြီးတော့မှငြိမ်ငြိမ်ချမ်းချမ်းလေးရှိခဲ့ပါတယ်။1989ခုနှစ်မှာတော့ဒီအရာတွေဟာကွေပြောက်လာခဲ့ရပါတယ်။ဒီအီရန်နိုင်ငံအတွင်းအစ္စလာမစ်တော်လှန်ရေးကြီးပေါ်ပေါက်လာခဲ့တဲ့အတွက်
di sabi yang kalle, nangeng kani tuh biar dogi apa ni. Di lelai ni ready, soya ni aku, iran tolong je ya di ateng kaya lu tu upi deh. Di ayah dulu lah, ruhola komedi ya, iran nangeng ye di kawasan pi lagi apa ni. Tuah di sabi yang letih maro, di biar tolong je kawasan tu apa. Sabi yang pukca biar nama iran ni aku tu biar lagi biar nama di nangeng kawasan pi lagi apa ni. Tuku biar amya suka Amerika tukang biar nama tang tang pi pi joso kita boleh tu apa ni. Tuga bahasa ini kongsong tu upi dek tu eh, Iran nengengu bahasa ini tiga tara Islam ini nengeng upi tu apa jangan kebari. Tu anak yang lain jeng kenali tu yang mana, tu yang nengeng ye Yemen jadi gua kau ni pola kebari. Yemen jadi gua ro alam tu jadi tu yang mana, asli lepas gua Iran asal nama ni bo, biar di Amerika ni anak usul ni gua senjeng pun ni di Shia Muslim wara pun pahvo sura seru ba. Iran asal nama ni bo tu eh di bahasa tu biru mah anak senjeng tu le. Saling husin ya di Iran kurang macam cuci kebari. Cuci muka macam awam yang kira tu eh di komuni ka sahaja tu jalan kebari. Anak apa lese lo? Jangan setuju ni asal lo mau naik bawa. American senjeng je wara itu pun pola sih bodoh galu sampai kebari. Anak itu pun American ni niset eh Israel ni yang gua di jendul lo apa tempat tak kebari. Israel ni macam apa ni? Saudi Arabia ni bawa tuah di Iran ni yang sangat lebar. Saudi ni di Iran apa no di Islam bahasa aku kau kira tuju jabe me, warasin orang tuju jabe aku. Tapi orang Muhammad ya di, ya iya cina gemuk ni patah lo Islam bahasa mah, soni ni sih asu video mah, ayu warak kau ni lagi barang. Sorry hari sele bayi ni, aji soni nangem si video mah, Iran haro sih a aji nangem bah. Taruh apa ni, aji nangem ya di taruh azal lemu mugo, jangan salah mulu jaw, nangem selong ha mati jaw aku. Iran ni Israel ya tema mulu ha, aku mah si lagi ramah aku. Komini anak jalan biar nama Israel ni di Iran raya tema mulai sabi dua pelagi barai Iran ni Palestine itu tahu kan kebiro ma Israel itu amye yang sah le barai. Nanya di pempio labi dia nama di Palestine itu lene tapai nak itu di nello sana barai. Biye Israel nanya niaga di Hezbollah ni di Hamas itu lene tapai begi barai. Taruh biye di Israel ni bayang setuju jauh apa amya azugo ba lene tapai mewujud ke barai. Jika aku di apa-apa le, Iran jatuh nak kempu apa itu kuah. Israel le, Iran ni yang atwe mata kayu mulu ego macam kena lupa par. Nampak tak sih, napa ingat salo di Iran ni yang atwe ego Israel macam kena tak kayu par. Nampak tak sih, zaman wari seni yang ni maro Israel hari Iran ni yang atwe mah lupa mulu kuah lupa par. Di lupa muka di Iran tak tu hari, juga berapa makhluk sih, masa Ali Muhammad ko lupa kira kuah. Tu ya di sengkai mah, bawa no, pakai ye pisir ego tes sengkai biro mah, lucu yang kita pilih barai. Iran soya karodi, di luar anumiu berap binyasin pipi me, tu lo atwa lolo peni dia tu mahobus biro mah, thobo apjo jaga barai. Di lucu yang mune pata biro mah, Israel ne Amerika ego, Iran ga apje tengke barai. Iran ga di data we, oza lomu naibu atwa di anumiu lene ko lucu yang kita bah. Iran soya karo anumiu nepi nyabu lene apsi atom piuma mahobus biro mah amire nyensu nege barai. Nafaga sesiku ne zenawari tungsi teye maro Israel thaulenye pite di masar afuha Iran angereka interlongo hanyau sinenge barai. Di engo anumiu lene simenja atwa showa yungkan apsi tisau taraba. Thaulenye afuha solusi di eng eri eng fenga bano anumiu simenja ne patate sauye bau ngagau ne panri bau teya sausi tungrego tungsi yamige barai. Ebre lama ro Israel wanji show neten yahua di panri di netate rego topo pjojake barai. Di tuisi mulu jaw Iran anumiu simenge ne patabi anau osuga jemiro ma alitala ke barai. Ari matangge ne thang tase ngamaro Amerika ne Iran kawasan ruha anumiu tenjo ye tabor tunji musa jote showso kebu barai. Di tabor tunji musa jote go Iran ga malaina le atwa Israel ga di luti tenja ane ne pertama so topo kira ba. Di takai mune wayau sini mule apian Israel ga cyber takai mule go lusau ke barai. Iran soya go cyber takai mule, mahi matra na angu takai kira ba. Di lo anu ni ne takai mule de makabe, di anu muso en tholo jau tiara niari go ba, Israel ga jerong ni ne takai de ba de. Iran ga di lo takai alu sih, Israel go jambiro ma takai de ba. Di lo tenangnya ne tenangnya, di apian lam cikai cara ga bono asili bai ma, go tuhan ne ayarom ho ba u. Tapi me di pihak karo macam sufu takai mudah kuah. Oh, yang orang solusi di tempat takai mudah mah Iran kurangnya malu sampai ni di Ozarkan cerita di situ jauh pergi di gara malu sampai apa. Aku dijemaroh
Iran ari, Iran kurai ngapa no? Tu lupa suvi jama wangkan lah dulu. April 10 ni takkan move atau tempian takkan dapat cerita suvi jama le pergi balik. Di takkan move ari, nampak masih dongga lupa kengkaya le Iran sibuk cuci dadi. Kesan so limania di apa ni sentuh ni balik. Amerika ngadu go Iran ni di bagai lese ni malu cengke balik. Di lupa muzak Iran hari asli bayne. Afghan ngah American siskan wigo tempian takkan ke balik le. American ngah Demjen letong pihon mulai semalut orang atau di pihak kah takkan jatuh ke bawah. Israel lesi apsikal eh dana sendu ni bawah. Di demjen takkan mulai Israel ni nih sebilo lama lama tiada bawa. Di Israel soya garo thosi nih kanzi atau aten ani thabelo jaja thabah. Amerika ngale Israel go letong pihon mulai melukuh tausun ni bawah. Tergelu Israel dah letong pihon gaya no sebeli bawah semi jitu tapi lama taulong lah ni bawah. Kasar gua bawa ni, terus seni dek sema. Iran gua bawa, jantu apa sih jantu layan ni, orang tak mesti lihat. Israel atau Malaysia kuda ni tenep pelah makar orang Malaysia bawa. Arab ni, kasar terus jauh. Israel hari American pidu ni, Eropa pidu ni, takkan mula gua sungguh ni bawa. Lepas kau ni apa sih ni, kuda sama kaga bawa. Luda jen sana tahu mu aku ni dek gua, kau piu pebo. Israel soya gua atole tahu sini apa ni. Ayat apa sih mati gua, Israel setak apa sih kita atau. Di negara lela sahaja dulu ni, anak usu zaman lalu kekapi dogi bade ni. Arabnya, Gaza atau engko aku unjuru kumpul pebo nyensan ni le atau Amerika soya gaba Israel ko aten aje PRP ye bade. Di lo negara thokai mule memang lajin ma. Iran ya tempat takai muko Israel ko letong jengke ni lo atole ko nyamasi ale yau dona ma. Amerika ni anak usu halai Ukraine sebui ko thokai ni ale si ma Israel ko ba thokai ni. Dasar yang kau hendak jitu lagi, kau hendak cuba bolehlah mesti naik bau. Tapi Israel ni yang atuengga cuba dah ye tenen daruah di Korea, Piyabu itu lagi, yang saya soga mulai lupa suvi doa mata tenen juga le, terlalu ni bale. Di Gaza, Tosi jauh sele bai ma, siye beri bukari domi lari si ma. Iran ni ba si pula mesuji lo, di daruengga sa Iran ni yang juga le Israel apa ma, tak kaila naik bau dia. Tapi me di pula ko Israel juga belok kai tu mula sura kau cina lo, tapi Saudi juga mampir bale. Ini video leh arah dalam bahaya. Di dalam ni pertama video mana, nampak dalam ni ati tuh telah lagi ni leh. Tensi ini umum malu. Semua abe jawab kami ya. Alangkah cerita macam ni. Nampak dalam bahaya. Yang tuh jaya umpah.